Ang galing ng baby boy Good boy, ko. makinig ka ha, makinig ka ha. O, kiss muna ako. Kiss. Okay, very good. Apir daw, apir. Apir, apir. Very good. Very good ka talaga. Stay. Stay lang. Very good. Galing talaga nito. Galing. O, apir ulit, apir ulit. Apir ulit. Very good. Galing mo talaga. Basta meron talagang pagkain. Magaling. O, kiss ulit. Uy, kiss. Very good. Very good ka. Galing mo talaga. Sarap. O, apir ulit. Apir. Apir. Ang bilis naman ang apir mo. O, stay. Stay. Very good. Galing, galing talaga. Galing, galing, galing.